Okay, oras na ito na alas 5:23 na. Mamati na kita sa katapos ng ambahan ni kagrupong Victory Year mo. Okay, para gani sa mga mahilig mag-bugwal-bugwal, ng hambal nila sa una ang bugwal. Amo na siya ang baile. Galing baile sumong niya, wala na ko panay. South-south na lang. Okay, ang baile na kagrupong Victory Year mo, palakpan naton mga kagrupo, mga ka-short. Okay, Rimatolin Ice Cream is watching our Facebook Live. Mayroon po kumati da sa mga taga-Tambubo, mga taga-Talusan, Sige. mga taga-Sapaw, si Bitoida, si Ingat, si M. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Paglawag alauna, pangitarong dalaga, kag sa tunga sa baya, sa saot nga tsada, abang tilang kagatras, libot-libot gamay, ang hawak iliki, kag ang guli magpangilay. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Sa bailihan masaya, sa tanang gabangata, ang matunog nga trumpa, bation sa pihak na banwa, mga sultiro kag dalaga, ginalatas ang talamnan, sa kahon nagatipon, kung ugsat ang bulan. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Pangilalahas ng gusto, ang imo ginasabay, kay basi may mangimon, may magsinggit inaway, kita tanan magkinalipay, likawan ang gamo, kay buwas sa aga, sakit dit lang sa ulo. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, kung luyag mo mag-south, kung luyag mo mag-baile, sige lang burahe. Sige lang birahe, sige lang birahe. Thank you. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Year mo with baile na. Sa unang baile, so kung nakaabot pa ka mo, kag mga bagong tubo ay kaabot, ang baile sang una, kupo-kupo no. So gina-excited ang mga nakanta sa bailean para makakupo-kupo naman. Subong yung baile, kanya-kanya na no, pwede nga ba lalaki-lalaki. Okay, babae-babae. Pasang una dapat may partner kagid magkanta sa bailean.